uma nimfice efile nimvuse nimbuze ukuthi ungane ngishiyile inhlakanipho namaso obudoda engangiphile nimbuze ukuthi ungane efile shiye lo mhlaba ungibhekile uma nginecala kungani singaxoxanga sixolelana kunokuthi ahambe ngavalelisanga mina nodade engasikhulisanga ungane eshiya imali engamshadanga isibongo sami ngangiphanga angithi wathi ngizoba inkosana yale ekhaya pho ifa lami kungani ngangishiyelanga uma nimfice efile nimvuse nimtshela ukuthi ngithenga ngimfuna lapha ehambe khona uligwala kubantu abeyindoda eqotho ngabe wala ukufa ngabe lenkondla ngibhale khona uma kwenzeka nimbone efile nimtshela abe yidlozi elihle kimi ngithuma ninimaziyo ngoba kudala nginethemba lokuthi uzofika kimi emaphusheni kodwa njalo uma ngabe ngicabanga ngaye kufika inyembezi emahlweni umthwalo uhleli kimi emahlombe ecinene engqondweni nginethemba lokuthi nina nimbone emazulwini uma ngabe nimfice efile nimtshela ukuthi ngithe ngabe ngiguqa phansi emsamo ngishisa impepha ngikhulume naye kodwa ngazi ukuthi ngaqala ngithini ngoba wafi ngangifundisanga ukubiza idlozi nethakazelo zami angizazi manje nimfice efile nimtshela ukuthi ngithe ngimfuni kodwa ngifuna ulwazi lempilo nobudoda kuphela mangabe nimfice efile nimtshela ukuthi ngithe angifuna avuke kodwa ngifuna ngibonise indlela elungile okumele ngiyithathe ukuze asiqhenye ngami ngeminye imini lapha ekhona mangabe nimfice efile nimtshela ukuthi ngifuna amazwi okuhlakanipha angadideki ngobe ngibona ngikhaleli yena kodwa ngikhalezwa usize ngilibona lithole umalo mangabe nimfice efile nimtshela ukuthi ngithe abe lidlozi elihle mangabe nimfice efile nimtshela ukuthi lenkondlo ibhalwe omunye wamadodana akhe umnqobi dasiluphoyisa